Pujortartarneq torrattuusoq naviananngilluinnartuusorlu tupamik tunisassiortut kinguaariit inuuneranni qularunnaartinniartuarsimavaat. Tamannalumi iluatsilluarsimavaat, sikaritsimmi milliardilippassuit ukiumut pujortartarpagut. Tuniniaaneq taama torrallataatigisoq oqaluttuarisaanitsinni siumorsimanngilarput, taamaasiornermilu tavatsitsineq ilumoortumillu allanngortitsineq ilaapput. Tupamik pujortartarneq kræfteqalissutaasinnaasoq ukiuni 50-it sinneqartuni ilisimavarput. Pujortartartullu nunani ineriartorsimasuni ikiliartoraluartut atuisut nunarsuaq tamakkerlugu suli amerliartorput. Pujortartarneq nunarsuarmi toqqutaanerpaasarpoq. Inuillu pujortartarnermik toqquteqartut ukiumut 4 millionit sinneqarput. Nunarsuarmi peqqinneq pillugu suliniaqatigiiffissuup WHO pujortarneq tuniluuttutut taasimasaa unittussaasimagunanngilaq. What a comfort a smoke can be. Some artists find they can't paint without a puff. The film star would be lost without the added glamour of a cigarette. Today, we're only too pleased to be able to do this. We present the family model. When father says puff, we all puff. Sikaritsitorneq eqqissanartuullunilu nuannersuuvoq. Aallaqqaammulli ikittuinnaat pujortarsinnaapput. 1900-kkulli ingerlaneranni amerlasoorsuanngorlugu sanaartorneqarsinnaalernera tuniniaanerlu nutaaliaasoq atorlugit tamanit pineqarsinnaalersinneqarpoq. Sikaritsiliuutit nassaarineqanngikkallarmata sikaritsit akisoorujussuugaluarput, ikittuinnaallu pujortarnissaminnut akissaqarlutik. Sikaritsiliuutilli nassaarineqarneratigut sikaritsiliornermi aningaasartuutit appartinneqarput. Taava ikitsisit nassaarineqarput, sikaritsillu ajornaquteqanngitsumik ikinneqarsinnaalerput. Tuniniaanermili periutsit takoqqusaarutillu pingaaruteqarluinnarsimapput, 1910 missaani taama tuniniaasoqartalerpoq. Tuniniaanersuaq siulleq sorsunnersuarmi siullermi pivoq, sakkutuut taamani akeqanngitsunik pujortagassinneqartarput. Sorsunnersuup siulliup nalaani sikaritsit sakkutuut taquaannut ilanngunneqartalerput, sakkutoorpassuillu Europamiusut Amerikamiusutlu assakkani akiuuffissiani pujortartalerput. LSMFT, LSMFT. Lucky Strike means fine tobacco. Sorsunneq soraarmat sakkutuut inuusuttut millionillit unitsittussaanagu pujortartalersimapput. Sikaritsiliortartut tuniniaalluarallartillugit Amerikami pujortartartut 1910-miit 1920 tungaanut arfinileriaammik amerlipput. Sikaritsiliortartut tuniniariaatsimik ullumikkut nalunngisatsinnik aqqutissiuisuupput. Lucky Strike pillugu assilialiarsuaq siullermik 1923-mi Times Square-imi nivinngarneqarpoq. Taamanili aallartipput. Ussassaarutsit raatiumi atuagassiani arnanut aamma timersortartunut atuagassiani kingorna atorneqalerput. Arnat tuniniaaffiulluarsinnaasut tupamik tunisassiortut paasilerpaat. Taamanili arnat pujortartartut ileqqorluttutut isigineqarput. 20-kkunni arnat ikittuinnaat pujortartarput. Pisunilli malinnaalluarnikkut nutaamik tuniniariaasartoralerpoq. One day, Mr. George Hill, president of the American Tobacco Company, called me in and said, "We're losing half of our market." And I said, "Why, Mr. Hill?" He said, "There's a taboo by men that does not permit women to smoke. What can we do about breaking down that taboo?" Pilerisaarusiortartup Edward Bernaysip arnat nalunngisani poorskimi ingerlaaqatigiinnermi ilaasussat attaveqarfigai kiffaanngissuseq pillugu ikumatitamik taasaminik pujortarlutik ilaanissaat kaammattuutigalugu. Next morning, there wasn't a newspaper in the United States. Even the New York Times had a front page story, "Debutantes light torches of freedom to protest man's inhumanity to women by a taboo against smoking." Sikaritsiliortartut pilerisaarutaat arnanut assigiinngiiaartunut saaffiginnittuupput. Timersorumatuunut aamma sapiiserumatuunut kiisalu arnanut pualavallaartunut. Sukkuarartornat lookituinnarit taama kajumissaareerput. Arnat pujortartartut amerlassusaat 20-kkunni pingasoriaatinngorput sikaritsiliarineqartartullu aamma taama amerleriaateqarlutik. Sikarittiliortartulli tuniniaanerminni sorsunnersuit aappaata nalaa siuariarfiginerpaavaat. The Overseas League organized a tobacco fund quite early in the war to provide smokes for the services, and the first donor was His Majesty the King. Immediate help came from all over the world, particularly from the United States. In the first year, over 70 million cigarettes were thus sent out. Smokes are in camp and the boys feel as delighted as you do. Sorsunnersuup soraarnerata nalaani sakkutuut tuluit tallimaagaangata sisamat pujortartalersimasarput. Pujortaguttut kinguleriiaarsuanngorlutik utaqqisarput. Sikarittiliortartullu Amerikamiusut Europamiunik ikiueqqipput aasiit. Marshallip ikiuiniarnermut pilersaarutaani sikaritsit akeqanngitsut pingaaruteqarput. 1945 50-illu akornanni sikaritsit 90.000 tonsit akeqanngitsut Tysklandimut nassiunneqarput. Europamiut tupassaqartinniarlugit dollarit milliardit atorneqarput. Isornartorsiuisut sikaritsit mianersoqqussutigisalerpaat, sikaritsit paamitsitsisinnaallutillu quersortitsisinnaasut ilisimaneqarpoq, sulili ajoqutaanerusinnaanerat misissuinerit paasinarsisippaat. Coffin nails. Yes, that's what cigarettes are, according to the Medical Research Council. We've all heard something of the kind before, yet almost everybody smokes, including thousands young enough to know better. And as smoking is nowadays allowed nearly everywhere, it's on the increase year after year. So is lung cancer. 50-ikkut aallartisimalersut misissuisoqaqqippoq. Nakorsat pujortartartut kræfteqalertut pujortartartuunngitsuninngarnit amerlanerusut Sir Richard Dollip misissuinermigut takutippaa. Tamatuma nalaani Ernest Wenderip USA-mi misissuinermini terissat usserummik tanippai kræfteqalersillugit. Misissuinerit taakkua uitsatigineqaqaat. Atuagassiap tunisaanerpaap The Bestip misissuineq allaaseraa tusagassiuutillu allat aamma allaaserisalerlugu. Tupamik tunisassiortut aatsaat taama ajornartorsiortigilerput. Pappiaraataasa nalillit nalingat 10 procentimik appariarpoq, pujortartartullu pengaammik ikiliartulerput. Suna tunisassiaq soorlu imeq nipaallisaatilluunniit ajoquteqarpata taava tuniniaanerat unitsinneqassaaq. Tupamilli tuniniaasartut taamaasiunngillat. 1953-imi New Yorkimi Plazami isertortumik ataatsimiinneq tusaamaneqalerpoq. Taamani tupamik tunisassiortut pilerisaarusiortartullu Hill and Knowltonimeersut qanoq oqallitsitilersinnaanerlutik paasiniarlugu ataatsimiipput. And came up with a brilliant strategy of, quote, creating controversy. Said the boss to his senior VP, I want you to listen to me. I mean it, no joke, this Newport's a smoke with a smooth taste, I know you'll agree. Oh, smoother Newport. According to this nationwide survey, more doctors smoke Camels than any other cigarette. Pujortartarnerup akornutaannginnera oqaatigiuassallugu iluaqutaanngitsoq tupanik tuniniaasartut paasisimavaat. Akornutaasinnaanera suli paasineqarsimanngitsoq oqaatigiinnartarpaat. Tupamik tunisassiortut Amerikami aviisini 1954-imi januaarip sisamaani saqqummersuni 448-ni annoncemik ilanngussipput. Pujortartartunut oqaaseqaammik taallugu isertuarnatik allapput. Inuiaat peqqissusaat pillugu akisussaaffeqarnerput nassuerutigaarput, tunisassiagulli peqqissutsimut ajoqutaasorinngilagut. Tupamik tunisassiortut tupap peqqiilliutaasinnaaneratalu ataqatigiinneranik misissuisussamik suleqatigiissitaliorniarlutik annoncemi tassani aamma neriorsuipput. Suleqatigiissitaq allamut saasaarutaasussaavoq. Ima oqaannartarput: Ajornartorsiut misissuiffigaarput, aningaasanik qanoq amerlatigisunik atuinerput takoriarsiuk, akissutissamik pissaqarutta oqaatigiumaarparput. Taava ukiuni 40-ni tulliuttuni oqaannartarput: ajoqutaasinnaanera suli paasisaqarfiginngilarput, misissuinermi ilisimatusarnermik tunngaveqartussaavoq. Our reporter interviewed Sir Alexander Maxwell, chairman of the Tobacco Manufacturers Standing Committee. So far, what are the conclusions reached by your organization? They are given very clearly in the annual report which we've just issued, and which shows, I think, that there is need for much more research over a wide area, and in my opinion, to single out smoking as a causal agent is, on the evidence to date, completely unjustified. Well, thank you very much, sir, for your help. Well, thank you very much for letting me put our views forward. You better have a cigarette before you go. Thank you. Goodbye. Nalorniartoqarnera tupamik tunisassiortut iluaqutsiuppaat. Pujortartartut sivikitsuinnarmik ikiligaluartut amerlanerit pujortartarnitik ingerlatiinnarpaat. Oqartussaasut aatsaat ukiut qulit ingerlareersullu navianaateqarnera pillugu qularnaatsumik nalunaaruteqarput. Amerikami peqqissaanermut oqartussat pisortaata pujortartarnerup kinguneri pillugit sukumiisumik misissuisimanerup inernera 1964-imi saqqummiuppaa. In view of the continuing and mounting evidence from many sources, it is the judgment of the committee that cigarette smoking contributes substantially to mortality from certain specific diseases and to the overall death rate. Misissuinermut ilanngullugu tupap akornutaasinnaanera pillugu mianersoqqussuteqartarnissaq tupamik tunisassiortunut peqqussutigineqarpoq. 1965-imiillu USA-mi tupat tunineqartut puuini ima allassimasoqartalerpoq: Pujortarneq peqqissutsimut akornutaasinnaavoq. Apeqqut alla kingorna oqallisaasillualersoq pillugu peqqissaanermut pisortaq mianersoqaluni oqaaseqarpoq. Nikotiini aamma pujortarneq uerisitsineq ajorput, ileqquinnaasoruna. Nikotiini uerisitsisinnaasoq tupamik tunisassiortut ukiualuit sioqqullugu paasereersimagaluarpaat. Brown and Williamsonip eqqartuussissuserisua Addison Yeaman ima oqaaseqaateqarpoq: Nikotiinimik uerinartumik tuniniaasuuvugut. Nikotiinip uerissutaasinnaanera pillugu misissuineq allanut isertuunneqartoq peqqissaanermut pisortaqarfimmeersunuinnaq takoqquneqarpoq. Sikaritit akuat nikotiini tupamik tunisassiortut suli tunisisarnissaannut matuersaataavorlusooq. Nikotiinikippallaarpata taava uerinartua piissaaq inuillu pujortartarunnaassallutik. Philip Morrisimi sikaritiliortartut nikotiinimik kimittunerulersitsisartut isertorlutik akuleruttalerpaat. The tobacco industry in the mid-1960s starts adding ammonia. Tupat kimittunerulersinniarlugit 60-ikkut qiteqqunneranni ammoniakkimik akuneqartalerput. Nikotiini timimik sukkanerusumik sunniisalerpoq. 1970-ikkunni kokainimik crackimik taaneqartartumik ikiaroornartuliornermi periuseq taanna atorneqalerpoq. Sikaritit Marlborot taama suliarineqartarput. Come to where the flavor is. Come to Marlboro Country. Sikaritiliortartut allat allagaataanni ima aperisut atuarneqarsinnaavoq: Marlboro sooruna taama ingerlalluartigaa? Taava Philip Morrisip tupa ammoniakkimik akusalersimagaa paasivaat, namminerlu tupa kimittuinngortillugu uerinarninngortillugulu periuseq taanna aamma atulerpaat. Powerful cigarette. Tupat tunisaasartut sukkasuumik amerliartorput. Sikaritit 2000 milliardit nunarsuarmiut 1960-imi pujortarpaat. Pilerisaanerit torrallatat iluaqutigalugit sikaritit 3000 milliardit 1970-imi pujortarneqarput. Sikaritit USA-mi raatiukkut TV-kkullu pilerisarutigineqarnerpaat ilagaat. 60-ikkulli naalersut tupamik tunisassiortut akerlilersorneqalerput. Naapertuilluartuliornissaq pillugu ileqqussaq atulersinneqarmat tupamik akerliusut tupaarniartut pilerisaarutaasa amerlaqataanik akeqanngitsumik pilerisaarusiortarnissaat TV-qarfinnut peqqussutigineqarpoq. This young man has just quit smoking for a variety of intelligent reasons. Now he faces the biggest test of all. Pujortaarnaveersaarnissamik pilerisaarutit ukiorpanni ingerlapput. Naak tupamik tunisassiortut pilersaarutigisartagaat pingasoriaammik amerlaneruleraluartut pujortarunnaartartut malunnaatilimmik amerliartorput. Long continued drop in cigarette consumption. Hey, does anybody want a cigarette? Everybody's beginning to get the message. Cigarette smoking is nowhere. Now, the tobacco companies Tupamik tunisassiortut pilerisaarusiortarnitik nakkaassutigisinnaassallutik paasivaat. Taamaammat Amerikami kongressimut saaffiginnissuteqarput, tupallu raadiumi TV-milu pilerisaarutigineqartarnerisa inerteqqutigineqartinnissaa siunnersuutigalugu. Off the air for decades. Tupamut pilerisaarutit TV-mi takussaajunnaaraluartut tupa takussaajunnaanngilaq. Tupamimmi tunisassiortut tunisassiatik qanoq allatut saqqumilaartissinnaanerlugit paasisimavaat. Malunnanngitsuusaamik pilerisaarusiortarneq tupamik tunisassiortut nassaaraat. Soorlu Sylvester Stallone akerlilerlugu filmini suli amerlanerusuni pujortartittalerpaat. Sikaritsit laakkit tunisassiortuisa akiliinerisigut License to Kill-imi atorneqarput. Meeqqammi isiginnaakkaminnit sunnertianerusartut ilisimavaat. Superman filmi meeqqanoortoq aamma akilerpaat. Lois Lane tassani kipisuitsumik Marlborotorpoq. Titartakkani TV-kkulluunniit nangeqattaartuliani pujortarneq ajoraluarpoq. Lois Lane pujortartartoq takuneqarsimanngikkaluarpoq. Filmip pissanganarnerpaaffiani Superman lastbiilinut Marlboronik allagartarsualinnut erfagiunneqarpoq. Lastbiili taamaattoq aatsaat filmimi tassani ilaatinneqarpoq. Filmi isiginnaarneqarnerpaanerata nalaani takutinneqartoq Marlborop pilerisaarutaatut taaneqarsinnaavoq. A Marlboro ad. Perhaps the most egregious example of targeting Meeqqanik sunniiniarneq ingasannerpaaq R.J. Reynoldsip suliaraa titartagaq inuusuttuararpaluttoq Joe Camel sanasalerpaa. Titartagaq Joe Camel saqqummersimatsiartoq sikaritsit kamelit inuusuttut pujortarnerulerpaat. Smoking of Camel cigarettes among young people increased. Joe Camel allaat Mickey Mousemiit tusaamaneqarnerulerpoq. Kamelit inuusuttut akornanni pisiarineqartarneri halv procentiinnaagaluartoq 32 procentimut qaffariasaarpoq. Taamaalinerani inuusuttut pujortartartut malunnaatilinnit aamma amerlipput. Tupamik tunisassiortut ajoraluartumik aamma nalunngilaat USA-mi pujortartartut 90 procentii meeraanerminniilli pujortalersartut. Meeraanerminni pujortalersimanngikkunik inersimasunngorunik pujortalernavianngitsutut tupamik tunisassiortut nalunngilaat. Their marketing reflects that. Pujortartartut nunarsuaq tamakkerlugu suli amerliartorput. Pujormiusarnerulli pugakkullu kræfteqarnerup imminut attuumassuteqarnerat Japanimiut misissormassuk pineqartoq allatut isigineqalerpoq. Arnat pujortarneq ajortut pujortartartunilli uillit amerlanerit arnanit pujortarneq ajortunit pujortarnerlu ajortunit uilinnit kræfteqalersut Takeshi Hirayama misissuinermini 1981-imi paasimmagu pissutsit allanngorput. Professorip Hirayamap kræftertut napparsimmavianni ukiuni 14-ini sulisimasup arnat pujortartartuni uillit 91.540 akornanni kræftilersut qassiunersut misissorsimavaa. Arnat taakku arnanut pujortartanngitsuni uilinnut sanilliullugu kræftilersinnaanerat marloriaammik anneruvoq. Tupamik tuniniaasartut misissuineq atorsinnaannginnerarpaat. Illup iluani silaannarmik misissuinerup oqaatigineqartut illuatungileriartussavaat. Inuit allat pujortartarnerat peqqutaanani illup silaannalunnera peqqutaanerarpaat. Illut napparsimasut taaguutinngortippaat. Ajornartorsiuit sigiligaalli ilungersunartuuvoq. Pujortartartut imminnut ajoqusersinnaapput, allalli toqqutigisarmassuk tamanna allaavoq. Pujormiuneq pissutigalugu kræftertoqarsinnaaneranik uppernarsaateqalerneq pillugu pujortarnermut annertuumik akerliuneq Californiami aallartippoq. Suliffeqarfinni pujortarneq pillugu sukannersumik malugeriarsiortoqarpoq. Peqqissaanerlu pillugu oqartussaasut annertuumik paasititsiniaallutik. Peqqissaanermut oqartussaasuni sulisut siumut takorluuisinnaasut Dilip Pal siuttoralugu oqarput. Tassa taamani 1988-ikkut 89-ikkut tikeraarpagut pujortartarneq kisimi ajornartorsiutaanani cigarettiliortartulli ajornartorsiutaasut inuit paasisariaqarpaat. It's the cigarette companies that are bad. Gentlemen, the tobacco industry has a very serious multi-billion dollar problem. We need more cigarette smokers, pure and simple. Pujortarneq pillugu akerliusut takutitassiaanni siullermi 1990-imeersumi siulersuisut ataatsimiittarfimmiinniillutik pujortanngersumik illaatiginnittut takutinneqarpoq. So forget about all that heart disease, cancer, emphysema, stroke stuff. We're not in this business for our health. Suliarineqarsimasunit allaaneroqaaq. Paasititsiniaaneq pingasunik oqariartuutitaqarpoq. Tupemik tunisassiortut salluliorput, nikotin uerisitsisarpoq, pujormiusarneq toqqutaasinnaavoq. We have to sell cigarettes to your kids. We need half a million new smokers a year just to stay in business. The tobacco industry, how low will they go to make a profit? Californiami paasititsiniaaneq sunniuteqarluarpoq. Qaammatini 14-ini paasititsiniaasoqarnerani pujortartartut 26 procentimiit 16 procentimut ikilipput. Amerikami naalagaaffinni arlalinni pisortat allaffeqarfiini pujortartoqaqqusaajunnaarpoq. Tupamik tunisassiorneq pillugu inatsisit qulaajaaffiginiarlugit 1994-imi kongressimi tusarniaanermi tupamik tunisassiortut ajornartoortinneqarput. Nikotinip uerinarsinnaanera akuerineraat pillugu tupamik tunisassiortut aallartitaat arfineq-marluk apersorneqarput. Uerinartuunera ukiut 25 sioqqullugu paasineqareerpoq, peqqissaanermullu pisortat aamma taamaannera 1988-imi nassuerutigaa. 1988. Just yes or no. Do you believe nicotine is not addictive? I believe nicotine is not addictive. I don't believe that nicotine or our products are addictive. I believe nicotine is not addictive, yes. I believe that nicotine is not addictive. I believe that nicotine is not addictive. And I too believe that nicotine is not addictive. That day that the New York Times came out with that story, April 15th, 1994, I was in the elevator, a woman was standing next to me, and I was reading the story. And she suddenly burst out and said, "That is such a lie. It is, I'm a smoker," she said, "and I know it is so addicting." Inuarullikkat arfineq-marluk taamani taasarpagut. Tupamik tunisassiortut tatiginarunnaarsinneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Californiami pujortarnermut akerliusut tusarniaanerup ilaa 30 sekundinik sivisussuseqartoq TV-mi takoqqusaarutitut atorpaat. California that was used in their anti-smoking education program. Not addictive, not addictive, not addictive. Kort efter kongreshøringen. Tusarniaanerup kinguninngua suliap allap tupamik tunisassiortut ajornartoorteqqippai. Allagaatit isertugaasut tuusintillit Brown Williamsonimi sulisut ilaata assilisartunit allamut tunniuttarsimavai. Ilisimatusartut eqqartuussisuserisut takoqqusaarusiortartullu pingaaruteqartut akornanni pappiaqqat ingerlaartinneqartarsimapput. Yemenip 1963-imi oqarnerata allanngornera taakkununnga ilaasoq ima allassimavoq: Uerinartumik tuniniaavugut. Sylvester Stallonep filmimi pujortarnissaa pillugu 500.000 dollarinik akiliisoqarsimasoq aamma atuarsinnaavarput. Pujortarneq kræfteqalissutaasinnaasoq 1950-ikkunnili ilisimaneqarneranut uppernarsaatissat naammattoorpagut. Tupamik tunisassiornermi sulisut taarsiiffigineqarsimanerannut tunngasoq aamma paasivarput tupinnaqaat. Immaqa soorlu sorsunnersuit aappaata nalaani Hitlerip qimaaffissiaanut isiinnakasillarluni. Paasineqartut tunngavilersuutigineqartunit allanit killeersuinermik sukannernerulersitsipput. Soorlu pilerisarusiornermut inerteqquteqarneq, suliffeqarfiit pujortarfiunngitsut, pujortarunnaarnissamut paasitsiniaaneq aamma akileraarutit qaffasinnerusut atorneqarnerulerput iluaqutaalluaqalutillugit. 80-ikkut aallartinnerani USA-mi pujortartartut amerliartorunnaarput, ukiullu qulit qaangiummata aamma Europami pujortartartut ikiliartulerlutik. Nunani ineriartortuni pujortartartut suli amerliartorput. Kina inuppassuaqarpoq, pujortartartut pingajoraarterutaat tassanngaanneersuupput. Asiamilu tuniniarneqartartut sukkasuumik amerliartorlutik. Sorsunnersuit aappaata nalaani Indiamiut pujortarpianngillat, ullumikkulli milliardilikkuutaanik pujortartarput. Nunat suliffissuaqarfiusut avataaniittut maanna tuniniaaffigineqarput, Afrika, Europap kangia, Asia, tassaapput tunisiffissatut takorloorneqartut. Qarmarsuup piiarneqarnerata kingorna Europap kangia nioqquteqarfissatsialanngorpoq. Inuusuttut Europap kangiamiusut sakkortuumik tuniniaanermi saanneqarput. Tjekkiami Marlboro tuniniarneqalermat inuusuttut 15-inik 16-inillu ukiullit pujortartartut 40 procentimik amerlipput. Nunarsuatsinni pujortartartut amerliartortuarsinnarput, inuillu pujortartarneq peqqutigalugu napparsimalersartut aamma amerliartuinnarlutik. Inuit ukiumut 4 millionit pujortarneq peqqutigalugu toqusarput, pujortarnerlu suli toqqutaanerpaasarpoq. Tuniluunnertut isigisariaqarpoq, tupatortarnermi qularutissaanngitsumik toqqutaanerpaanut ilaalersimavoq. Tassa toqqutaanerpaat tullerilersimavaat. Amerliartuinnarnerat pillugu tuniluuttutut isigisariaqarpoq. Tupamik tunisassiortut sikaritsiinnarnik tunisassiaqanngillat, qanoq isigineqalernissaq aamma tunisassiaraallusooq. Pujortartarneq elastikkeerluni pissittaarnermut silaannakkulluunniit nakkariartornermut assersuunneqarsinnaasumik naviananngilluinnartuusutut torrattuusutut qaninniarfiginnittartuusutullu isigineqartarpoq. Sunniiniarneq taamaattoq oqaluttuarisaanitsinni torrallataanerpaavoq. Pujortartarneq akuerisaasunillu navianartuunanilu kajuminnarnerulersitsisartuusoq inuppassuarnut hundredenik millionilikkutaanut ilikkartinneqarsimavoq. Taamatullu isigineqarnera qaqugorsuarmut atasussaavoq. Marsimeersoq tikilluni ima oqaraluarpat: Tunisassiaq una toqussutaasinnaavoq, amerlanerit meeraallutilli atugarisalersarpaat, kisianni pisoorsuannguutaasinnaavoq. Taamaattoq nunani suniluunniit Naalakkersuisut tusaraluarunikku tunisassianngortinnavianngikkaluarpaat.